Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тырпула ҫанӑ ӑшне. Красноармейски районӗнчи Хӗрлӗ Сурӑм ялӗнче 700 гектар ҫинчен тырпула пуҫтарса илнӗ. Шалу парӑмӗ 20 миллион тенкӗ. Прокуратурӑна ӗҫ укҫи тӳлеменнипе, авариллӗ ҫуртран ҫӗннине куҫарманнипе тата ветерансен пулнӑшӑн пенси ҫумне хушса тӳлеменнипе ҫӑхав ҫыраҫҫӗ. Малтан взятка ыйтнӑ, унтан ӑна панӑшӑн айӑпланӑ. Полици ӗҫченӗ пӗр ӗҫренех темиҫе хут пайта илме хӑтланнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ пӗр вырӑнта тӑмасть. Кунсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пурнӑҫпа пӗр тан утма пулӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Красноармейски тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Хӗрлӗ Сурӑм хуҫалӑхри уй-хир ӗҫӗсемпе паллашрӗ, районӑн социаллӑ ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетекен канашлӑва хутшӑнчӗ. Хуҫалӑхра вырма ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Хальлӗхе пӗлмене 700 гектар лаптӑк ҫинчен тыр-пул кӗнӗ. Тухӑҫа пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн ӑна упрама та пӗлмелле. Финляндирен кӳрсе килнӗ техника ҫак ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Хӗрлӗ Сурӑм хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫул ҫӗнӗ технологие пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Каярах ҫумӑр хыҫҫӑн шӑтса тухнӑ урпасене эпир паянхи кун плющить туса рукавана хуратпӑр. Вӑл пӗр рукава кӗрет 120 тонна. Вӑл ҫав апата, хатӗрленӗ апата тепӗр виҫернерен усӑ курма пулать уже, ҫитерме пулать выльӑхсене. Ӑна, мӗнле калас, арманпа авӑртмасӑрах сразу апат ҫине хутӑштарса пама пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аграрисен малашлӑхӗ пирки те калаҫрӗ. Хуҫалӑхра кӑҫал сӑвӑнакан ӗне шутне ӳстересшӗн. Вӑй ҫитеретпӗр теҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче акӑ шкул ачисем аслисемпе танах ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫ килӗшет те, килӗшет. Йывӑртах та мар. Миҫемӗш уйӑх ӗҫлетӗр? Иккӗмӗшӗ, виҫҫӗмӗшӗ? Иккӗмӗш уйӑх ӗҫлетпӗр. Уйӑх. Пӑртак ӗҫлесе илетӗр пӑртак? Ӗҫлесе илетпӗр. Шкула каймалӑх ҫитет. Хӑнасем Красноармейски районӗнчи Степанов урамӗнче вырнаҫнӑ нумай хваттерлӗ ҫурт шӑпипе те кӑсӑкланчӗҫ. Нумаях пулмасть ҫурт тӑррине ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Анчах тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенке вӑхӑтра пуҫтарманнипе хӑш-пӗр ӗҫ вӑраха тӑсӑлать. Паянхи кун Красноармейски районӑн 58 процент сборе. Капитальный ремонт-и? Да, капитальный ремонт. Вӑл квартплата мар вӑл, капитальный ремонт. Капитальный ремонт. Иккӗмӗш хваттерӗ укҫа тӳлемест. Вот. По, этот, районсен хушшине шутласассӑн эсир 15-мӗш вырӑнта кӑна хальхи кунра. 21 районта. 26 районта. Начар пуҫтарӑнать укҫа. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районӑн кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти социаллӑ экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллашрӗ. Красноармейски район администрацийӗн ертӳҫи Сергей Молотков пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсене ҫур ҫулта 16 миллиона яхӑн тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Районта аш-какай туса илесси 5 процента яхӑн ӳснӗ. Паянхи кун инвестицисемпе илес пулсассӑн Красное Сормово хуҫалӑхӗпе 52 миллионлӑх хӑйсен укҫине тата кредит укҫисемпе 400 пуҫ тӑракан выльӑх ферми строить тӑвать. Татах та ӗнтӗ малашне плансем пур тепӗр ҫула мелиораципе ӗҫлесси 10 миллион таран агрофирма Таебенко мелиораци системи строить тумалла. Ҫӗрсене усӑ курассипе илес пулсассӑн пӗтӗмпе районӗпе паянхи куна пӗтӗмпе веҫех усӑ курас пулсан илес пулсассӑн 800 гектар патне ҫӗр тӑрса юлнӑ. Кӑҫалхи ҫулта эпир пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн пӗтӗм акакан лаптӑксене 554 гектар ӳстернӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Унсӑр пуҫне тата 200 гектар кӑҫал кӗрхи культурӑсемпе нумай ҫул выртнӑ ҫӗрсене усӑ курса тата тепӗр 200 гектар хушасшӑн. Михаил Игнатьев нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнипе кӑсӑкланчӗ. Уйӑрса панӑ вырӑна коммуникаци тытӑмӗпе вӑхӑтра тивӗҫтермеллине каларӗ. Пурӑнма меллӗ условисем туса парсан ҫынсем ҫӗр лаптӑкӗсене сутмӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Районта вӑтам ӗҫ укҫи калӑпӑшӗ республикӑри вӑтам кӑтартупа танлаштарсан 5 процента яхӑн чакнӑ. Ку ытларах вӗренӳ тытӑмӗпе райпо предприятийӗсене пырса тивнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ытти районсемпе танлаштарсан ку чи япӑх кӑтарту терӗ. Предприятисемпе организацисенче тӗрӗслевсем ирттерсех тӑмаллине, шалӑва конвертпа пани пулмалла маррине палӑртрӗҫ. Республикӑри электротехника предприятийӗсем экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ҫак шухӑша республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Промэнерго предприяти ӗҫӗпе паллашнӑ май ҫирӗплетрӗ. Промэнерго пысӑк тата пӗчӗк вольтлӑ электротехника оборудованине тӑвать. Республикӑри энергипе тивӗҫтерекен организацисенчен чылайӑшӗ кунти хатӗрсемпе усӑ курать. Унсӑр пуҫне коммуналлӑ хуҫалӑхра, хуласенче электричество сечӗсене хунӑ чухне газпа нефть промышленноҫӗнче, атом энергетикинче те кирлӗ вӗсем. Кӑҫалхи ҫур ҫулти аталану кӑтартӑвӗ 115 процентпа танлашнӑ. Ҫак кӑтартусемпе Промэнерго Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи предприятисем хушшинче пӗрремӗш пырать. Анатолий Иванов тӗп директор пӗлтернӗ тӑрӑх, предприятири вӑтам ӗҫ укҫи 27. 27 пин тенкӗ ытла. Ҫамрӑксем те хаваспах ӗҫлеме килеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятин аталану майӗсем пысӑк пулнине палӑртрӗ. Малашне тата та пысӑк проектсемпе ӗҫлеме сунчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Республика прокуратуринче пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах юхӑнакан ҫуртра ҫӗннине куҫарманнипе, ӗҫ ветеранӗсене компенсаци тӳлеменнипе, ӗҫ укҫипе паманнипе ҫӑхав ҫыраҫҫӗ. Ҫынсен прависене еплерех хӳтӗленине пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш типографи ӗҫченӗсем темиҫе уйӑх ӗнтӗ ӗҫ укҫи илмен. Предприяти панкрута тухма пултарать. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑра шалу тӳлеменнипе 20 миллион тенкӗ парӑма кӗнӗ. Трактор завочӗсем, концернри предприятисем 100 миллион тенкӗлӗх парӑмра. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче парӑмсем пӗчӗкшерӗн татӑлнӑ пулсан, халӗ вара лару-тӑру йывӑрланнӑ. 5000 ытла ҫын туллин ӗҫлемест. Энергишӗн страхлакан фонда тӳлеме укҫа ҫук. Чӑваш Енри прокуратура уйрӑмӗн ертӳҫи Денис Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, предприятисене пур енлӗн тӗпченӗ. Кун пек йывӑрлӑхсем искусствӑллӑ майпа ҫуралмаҫҫӗ-ши? Ҫук иккен. Федераци пулӑшӑвӗсӗр йывӑрлӑхран тухма ҫук. Денис Васильев панӑ информаци тӑрӑх, ҫак уйӑх вӗҫӗнче лару-тӑру кӑшт лайӑхланмалла. Шупашкар районӗнчи чӑваш бройлерӗ кайӑк-кӗшӗк фабрикин шӑпи те пӑшӑрхантарать. Унта халӗ ӗҫ укҫи парӑмӗсем миллион ҫурӑлӑх ӳссе кайнӑ. Эрне вӗҫнелле ӑна тӳлесе татма шантараҫҫӗ предприятире. Прокуратурӑна час-часах ӗҫлекен пенсионерсенчен ыйту хучӗсем килеҫҫӗ. Ӗҫ ветеранӗ пулин те хушма укҫа тӳлеменни шутлаттарать вӗсене. Суд вӗсен прависене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Прокурорсем вара чи малтанах федераци саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май ыйтусене халӗ Раҫҫей Аслӑ сучӗ пӑхса тухать, терӗ Чӑваш Енри тӗп прокурор Сергей Легостаев. Коррупципе кӗрешессипе те ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе кун пек тӗслӗхсем сахал мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. Вунӑ ҫул ҫирӗп йӗркеллӗ колонире тата 10 миллион тенкӗ штраф. Шупашкарти Ленин районӗн сучӗ полицире ӗҫленӗ ҫын тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Ӑна коррупци ӗҫӗсемшӗн айӑплаҫҫӗ. Полици ӗҫченӗ экономика хӑрушсӑрлӑхне сыхлакан тата коррупципе кӗрешекен пайра хӗсметре тӑнӑ. 2014 ҫулта ахаль ҫын пек пулса вӑйӑ бизнесне йӗркеленӗ предпринимателе унччен туртса илнӗ оборудование каялла тавӑрма шантарнӑ. Уншӑн 50 пин тенкӗ укҫа ыйтнӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫа вара хӑех взятка панӑ тӗслӗх пек палӑртнӑ. Унтан уголовлӑ ӗҫ пуҫармастӑп тесе усламҫӑран 1 миллион тенкӗ укҫа ыйтнӑ. Ҫак ҫын вӗсене ӗненсе малтанласа 30 пин тенкӗ, кайран вара 100 пин тенкӗ укҫа вӗсене тыттарнӑ. Ытти укҫисене парса ӗлкӗреймен, саккуна сыхлакан органсем вӗсене тытса чарнӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра ҫак полици ӗҫченӗ тата урӑх саккуна хирӗҫ тунӑ ӗҫсене те тупнӑ. 2014-15 ҫулсенче вӑл икӗ бизнесменран 250 пин тенкӗ взятка илнӗ. Ҫак укҫасемшӗн пӗр бизнесмена астармӑш вӑйӑсене ирттернӗшӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫармастӑп тесе, тепӗр бизнесмена спирт шӗвекӗсене сутнӑшӑн айӑп тыттармастӑп тесе шантарнӑ. Саккуна хирӗҫле ӗҫсем тунӑскере вунӑ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарнӑ тата штраф тӳлеттернисӗр пуҫне полици лейтенанчӗ ятсӑр хӑварнӑ. Унӑн пулӑшаканӗ вара икӗ ҫул условлӑ майпа явап тытӗ, 20 пин тенкӗ штраф тӳлӗ. Ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине суйлаҫҫӗ. Ҫак ята тӑватӑ ҫынран пӗри тивӗҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Алексей Алексеевич Яковлевпа тепӗр сюжетра тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Алексей Алексеевич Яковлев Шупашкара тӑван ялне Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Кӗрлев ялне юратнӑ пекех савать. Кунта пурнӑҫӑн пысӑк пайӗ иртнӗ ун. Савӑнӑҫӗпе тана хурлӑхӗ те сахал мар пулнӑ. Апла пулин те пурнӑҫа юратать ветеран. Ҫавӑнпа та тӑван хулара, урамра, картишӗнчи мӗн пулса иртнӗ пурпӗрех мар уншӑн. Вилӗмпе юнашар пулни, юнпа та тарпа тӑнӑҫлӑха ҫӗнсе илни ҫапла пулма вӗрентнӗ ӑна. Педагогика техникумне пӗтерсен ҫара чӗнсе илнӗ. Анчах вӑрҫа пула чылай ҫул салтак аттине хывайман вӑл. Украина фрончӗн йышӗнче пулнӑ. Сталинград хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусем вара уйрӑмах хӗрӳ пынӑ. Ҫичӗ уйӑха тӑсӑлнӑ вӗсем. Ку историллӗ пулӑмсене чылайӑшӗ пӗлет паян. Учебниксенче те, илемлӗ хайлавсенче те ҫырса кӑтартнӑ вӗсене. Вӑрҫӑра хутшӑннӑ кашни салтакӑн хӑйӗн уйрӑм истори. Анчах Алексей Алексеевич кун пирки каласа пама юратмасть. Калаҫӑва хаваслӑ та ырӑ пулӑмсем ҫине куҫарма тӑрӑшать. Вӗсем вара сакӑр ҫул ҫарта тӑнӑ хыҫҫӑн килне таврӑнсанах пуҫланнӑ салтакшӑн. Алексей Алексеевич шучӗпе шкулта ирттернӗ кашни самант телейлӗ те хаваслӑ. Малтан Шӑмӑршӑ шкулӗнче, кайран Шупашкарта вӗрентекен пулса ӗҫленӗ вӑл. Халӗ те 97 ҫулти ветеран 40-мӗш шкулта кадетсен класӗпе ӗҫлет, ҫарпа патриотизм юхӑмне хастар хутшӑнать. Вӑл питӗ хӑватлӑ, питӗ ӑслӑ, питӗ пултаруллӑ. Хӑйӗн. Хӑйӗн нумай ҫулӗсене пӑхмасӑрах пире питӗ ӑс-тӑн парать, пире пулӑшса пырать. Ҫакӑн пек ҫын, легенда ҫын пирӗн хушӑра пулни савӑнтарать. Эпир савӑнатпӑр унӑн Шупашкар хулин тава тивӗҫлӗ ҫынни пулнишӗн пурне те ыйтатпӑр ҫавӑншӑн сасӑлама. Вӑрҫӑ ветеранӗн кӳршисем пӗлтернӗ тӑрӑх, Алексей Алексеевичсӑр кунти пӗр пуху та иртмест. Унтан ытла пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан та тӗрлӗ организацисемпе район пуҫлӑхӗсем депутачӗсем патне ҫитсе ӑна татса пама васкать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.